Joint pain at arthritis, mag-artrisin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawa. Alright, mga tugang, good morning, good morning. Good morning po sa mga kababayan natin. Sana mamayo, Happy Holy Monday. Sa mga kababayan po natin, ha. visyong Hain man kamo sa mundo. Good morning po. Welcome sa programa Aramon Yato kunyang pong Monday. Petsa 30 na sa bulan mga tugang kan Marso 2026. Medyo compressed lang ang programa tangon yan. Pag alas 11 po, papasok si Bishop Bong Bailon para po sa pagpuon ka sa tuya pong reflections para po sa Simana Santa. 11 to 12 po yan. So, arantabay lang kita. Mga tugang, paunta ng report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Ala. Karen, good morning. Good morning, Karen. Please come in. Wala si Karen. Nandiyan na. Karen, go ahead. Yes, thank you, Tabi News Director. May mga sadiri na munang diskarte an mga kamarero o itong mga may atamanin paso na pigpuprosesyon pag Semana Santa. Ang isa ng makabutas sa gastuson sa gasolina asin burak, katakod kan mga mangyayaring prosesyon. Ngunya na semana, tusog sa mga nakakaulay kan DCGB News na mga kamarero digi sa Old Albay District. Ang iba tabi, Director, nag-invest na mo na nindi solar na pailaw, mantang ang iba, makakonektar ki ilaw sa paagi kan baterya kan automotor. Tangani isa nang makaproducer nin tipid na pailaw sa ng mga imahen. Durante yan kan mga serye nin posisyon sa black coaches. Good Friday penitential procession. Sulidan asin na Domingo nin pagkabuhay. Kaysa magpara generator, nagrabe na ngunyan ang langkaw sa presyo kan gasolina. Di, mas maray nga niyan, tasulim ni ang pagdalagang kang prosesyon. Oho, dengri book. May nitununan pati sa bitis. Yan, experience ano. So, may nag-shift na sa ano yan, sa solar di. Ibig sabihin, yung may battery, no? Yes, Director. May inverter or baka direkta ng 12 volts yan para mas hindi masyado makonsumo. Yes, Director man. Actually, kami nga experience mi. Iyon naman ang tigigay mi. May sadiri ng pailaw, bako na sa generator. So barkada ko, buminakalki itong sugaro, ano yan, generator na dahil nag-aandar. Basta may battery siya. Pag kinarge mo siya, may battery siya. And kaya niyang paandaron sa iyang mga ilaw duman sa karo. Kaya lang, medyo may kamahalan ito. Pero uning may battery ka sana, bumakal ka ki inverter, pwede. Or pwede man na bumakal ka ki mga 12 volts na mga bulbs, yan ang ibugtak mo. Yes, Endimar. Pero kayan, notice siyang mas pigpipili na sa namunakan mga kamarero ngunyan, itong mga artificial na burak. Kaysa sa mga fresco na usually piggagaramit, lalo't piglalauman tabi Endimar na mataas man kay ni na presyo kan burak. Darapa iyan kan price sa gasolina pag nagad-deliver. Di, paano yan? Di, may magsasaway ka ang kunigwaning magdampuro ka tayo, baga nang ugali na kamakababayan ta, pagkatapos kang prosesyon, kikurua. Souvenir niya. Plastic na, mahal yan.
Oo. Ade, ay, bawal na magkuha. Nangyari na. Maraming mga talagang dako ng mga pagbabago ang pigibo kay ning krisis na ini, ano? Tama ka tabi, Andy, aside Okay. tagang kabang-abang man ini mga pagbabago sa mga prosesyon ngunyan, lalo sa mga resources na gagaramiton kan mga may pagsadiri nin paso, considering na mahalo ng gasolina sa generator, mahal na ang burak, mahal na ang gabos-gabos. Ano ang prosesyon digdi sa Ligaspi? Sarong business na? Ano tabi, Andy, man? Ang prosesyon digdi sa Ligaspi, Birni Santo na sana? Bako, Ay, igwa iba pa? pa bagayan si May Merkulis pa? Merkulis Santo. Ay, duman sa muday na eh. Birnis na sana sa mo. Kaya tipid Iba. na duman, tipid na. Digdi sa Albay Cathedral, igwa pa yan. Okay. Tapos, ang pinakadakul dyan, to penitential procession, pag Biyernes Santo, Birnis. Tapos, pagkatapos kay itong nakaantos na ngayon, so magpo na nga alas 5 o alas 6 na prosesyon. Pagkaantos, pagkano naman, masusog naman. Yan, Kasi sa may nagan, solidad Mga solidad. solidad. Kaya kung nalabaw ng prosesyon, nakulo na karong kasarabay, iabot man ng siyam-siyam ang solidad. Aha. Pero kayan, so Domingo, nin pagkabuhay pa. Domingo so, na sabat? magkabuhay. Ayan, ito bagay. Pirangal daw mo na ng sakripisyo yan. Saka, ang gabos man na yan, dineklarar yan ng mga, yung Webes saka yung Biyernes, regular holiday. Yung Sabado de Gloria, special and working holiday. O, tama-tama, pwede magpuyat. Na-realize ko nga ni Tabendimar, bakunan mga gasolinan ngunyan, bawal mag-ako ki mga subutilya. Di ba ang mga usually mga kamarero, nag-invest in na ki suro sa dayot na butilya na pwede nindang pag-anoan ki gasolina. Pang in kaso emergency ngayang maubusan nga kita ki gasolina sa generator, pwede may pangsalida nga kita gasolina. Ani bang gasolina, tig-considerar man, basta na ipapaliwanag kung saan gagamiton. Ako nga ni ako, Teda akong sarong litro dito, mag-grass cutter ako. Pinabakalan ako. Isarong 1.5 na kunyan na soft drinks, kada kula na buti. Pinabakalan ako, naka-grass cutter ako. Pakiuron sa naman. Ay, baka itugot mo yan ta. Kaya kung kayo po sa generator, maiwasan eh. Okay. Kaya kan direct dakulan mga pagbabago kan for sure ngunyan pa sana sa mga serye nin prosesyon ngunyan na semana Santa 2026. Ayun, okay. Yan ang report Karen Ala de si News. Thank you very much, Karen. Yan po mga updates natin manood po dyan sa mga sistema na ngunyan kan mga kamarero. Yan pong kamarero sa mga tagsarilian ng karo. Yung mga may matama na santo yan. Yan, may mga shifting na sila, just transition, mga tugang to renewable energy. Dahil sa crisis na ito, apektado ang mga kababayan ta. Bueno, mga tugang, partner Alarmari, nasa linya man. Partner, kumusta? Partner. Hello. Yes, partner. Good morning. Ang layo na ako, partner. Nagsagat ka naman sa itaas? On special mission ako ngayon na Loni Santo. Ipangyari. House to house. Digdi sa Bulod. Ayaw ko pala niya. Nakasulot ka ng kiko niyan. Kimuno. Nakasulot ka ng kiko niyan. Inentra ko ni Padre digdi sa dosing disipulos. Nakasulot kang abitaw? Oo. Ay, daraplos talaga. Matindi. Poon pang alas 6. Nagpapahingalo kami sa payag-payag ni Manoy Bila na Agripa. Di lalo ka na manifest, partner. Okay lang. Parte na ini kan sakripisyo. Ayan. Anyway, ayan, kumusta man ang kumusta ang reaction ka mga parishioners ta dyan sa asawa? Ay magayon nun, ara mo partner, digdi mo mafe-feel an pagka Katoliko ta, ara mo, ang gusto kan mga harong-harong talagang ubos sindang bisitahon. Iyo, no. Kaninot may mga feedback na may mga harong na kaming day abot. Kaya ito kaya ang disipulo sa parokya, 4 na barangay ini sa Taysan, Umapon, Mariawa, Maslog, 12 lang na disipulos. Ngunyan ang ginibo, kada barangay may 12 na. Kaya na penetrate na so intirong mga harong sa sarong barangay. Ano ipasa na kami, first day mini sa Sitio Makaradat.
Ay talagang nagkarada dyan. Maray nga ito, maray na sa tinampo dyan. Iyo, balda-balda naman ang tinampo, pero may mga harong talagang tuyuhon. Kaya uni kami sa tao ngunyan kan magayon ining puro farm balandig din manibila na gripa. Aha. Pang gustong tanom, kulis, mga gulayon, kung ano-ano. Ay maray yan. Kamote, Tama gabos yan. na pang tanom. Dahil siya magugutom mo niya na tag-krisis. Ano ba kaya ni si Manibila, si Maniminda sa mga aki, tarapos naman. Kaya sindang mag-agom, nagpayag-payag digdi sa may iwas naman na daga. Kaya magayon nun, relax digdi. Kaya kami ngayon digdi nagpapahingalo. Okay. Ang napipil mi talaga ang pag-akseptar kan mga tao. Gusto man talaga nindang mabindisyonan. Tangi mo ibig pangadjian mi an kadarong. Tapos may sabay yan na bindisyon. Roger. Parte ni kam na misyon kada taon pigigibo mi tabi ni partner. Kaya puno yan Lunes agud yan na Huwebes Santo iniansa mo yang sakripisyo. Roger. May maraot lang na bareta digdi sa area mingini sa Maslog, taga Subanggi. So, taro kong neighbor, kaya ingat talaga sa pagmotor. Teenager pa pati ining aki kan padiyon ko man na aksidente sa motor. Mga pamilyang Mindes digdi sa Moya. Dahil ko nangaranan lugod at bawal naman ng parangaranan. Basta aram naman ini public knowledge sa digdi, nakabangga sa motor. Sa wrong tricycle. Nako. Yan. Dito na rival. Kaya mamundo, kiyong pa ining aking ini. Dahil panigin, nakondisyoso na ini. So banggi ka, uron pa ini kan mga pinsan ko. Naghalida talagang medyo iba na nakainom na. Kaya, yan, na-aksidente. Inibot naman si Kapitan Ninyo Berrega ki Samo-Samo ka sa banggi. Mamundong bareta yan, digdi sa area ini kan Maslog partner. Na-aksidente digdi sa may Ampangkan Lumina baga sa San Jose, sa San Jose. Yan nangyari sa aksidente ka sa Banggi. Iyon, yan, iringat. Ingat kita, tabi. Lalo mo yan na Semana Santa. Sige, tabi, partner. Yan ang informasyon digdi sa area ini. Ako kami digdi sityo Makaradat. Alam Mario, thank you. Thank you very much sa partner Al. Lipat kita kay Jennifer Vinson, ang satuya pong intern from Bicol University. Jennifer, good morning. Please come in. Hello, Jennifer. Nawawala Yes si po, Jennifer. Sir Mar. Good morning Yan, po. Jennifer, Maray na yan. agad din sa satuyang mga paraan tabay. Dagdag po niya to na barata, Sir Mar. Nautro na naman ang reg-tagging incident sa Bicol University. Kung saan nadiskubrian sa rong poster na igwang retrato nin mga aktivista asin estudyante kan Bicol University harane sa Newcal Building kasuod Marso 29. May kaigba ini na teksto na nag-akusar na sinda miyembro ka New People's Army o NPA. Sigun kay BU University Student Council Chairperson asin Student Regent Kyle Braun, na-report na ang insidente sa mga opisina kan universidad asin inaantisiparan ang aksyon ngunya na simana. Sa ngunyan po Sir Mar, wala pa pong nare-receive na response ang DCGP News hali sa Office of Student Affairs and Services o OSAS manungod sa sandrang ginigibong investigasyon asin dialogo sa mga otoridad. Magirumduman po niya to na kanakaaging Pebrero 11, igwamanin mga red tagging posters na pinaskil sa waiting sheds asin sa gates 3 asin 4 kan Bicol University. Katakod po kay ni Sir Mar sa Pilipinas igwanin panukalang batas red tagging ang House Bill number 2499 na pinagkukundinaraan pag-akusar o pagtatak sa mga individual o grupo bilang terorista o rebelde na wara nin klaro asin sapat na ebidensya. Sa ibong kaini po, ang si Isay man na mapatunayang nag-red tagging pwedeng managot sa kriminal asin administratibong kaso bilang proteksyon sa mga sibilyan, aktivista asin estudyante laban sa peligro asin harassment na resulta kaini. Yan po, Sir Mar, ang dagdag na bareta hali sa luwa. Sa ko po si Jennifer Vinson, DZGB News. Thank you very much, Jennifer. Mga tugang, yan po ang mga dagdag natong istorya.
Abang ng mga follow-up po kayan. Hello kay Don Miguel Chiel de Vera. Yan, good morning. Ayan, Boss Mar. Good morning, Boss Chiel. Good morning man dyan po sa kay Meu. De Vera dyan po sa Masetas Food House. Yan, daan kayo dyan kapag masarap pagkain dyan. Hello kay Richard Balyon. Yan, kay 43044. And then kay Padingta na Balaor also watching. O paano tabi, mga tuga? I think this is all for today muna. Mais kita na kita para makaprepara tulos, mga tugang, ang sa tuya pong mga pagriba para po sa reflections, mga tugang ni Bishop Bong Bailon. 11 to 12 po ang sayang slot mo niyan. Okay, so sa indo po ka, boss. Parang bilog na tropa. Ang makasama natin sa technical side, sa newsroom, sa labas. Ako po ang sandang lingkod, si Granay Mar Dilada yung iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng